Leke ithi umfazi wakhe wayemihle. Sefika khona uAbraham wafika waxoka wathi umfazi wakhe ngudade wabo. Kuba esoyika ukubulawelwa umfazi wakhe. Wathi umkani xa selethimba umfazi wakhe zawumenza umfazi wakhe mthatha. uThixo wafika kumkani wathi kuye ungayenzi lonto. Uthatha umfazi kaAbraham. Wathanya ngumfazi intombi wathomi uAbraham uyithethiswa yilanto because uyamazi kumkani ukuba ngaba ukhohlakele kangakanani. uIsaac unyanakhe uthetha fika kwalalizwe naye ehamba nomfazi wakhe naye waxoka. Wathi umfazi wakhe ngudade wabo. Uyenziswa lanto because ikwi bloodline yakhe. Kukho imikhuba ehamba apha kwegazini. Noma sekuthiwa usindisiwe pha kumkhubo segazini. Life is in the blood. Life is in there. Do you have that? Life is in the blood. Ukuze umuntu aphilile kufuneka kube agreement ye spirit negazi for umuntu akwazi ukuphila. Once kungabi conviction phakathi kwe spirit esikusanyelwa impilo yakho negazi elikuwe impilo iyaphela. Chapter 17 verse 11. The life of flesh. Ikasandoni. Lenya. The flesh person food. Ukhona ngayipha lesiphosen omini. Inyama xa utya ntoni? Ungakwazi uyitya ihlaza. Because wayituna gazi utya ubomi balento awutyanga nyama. Manpini. Once utya inyama negazi. Igazi once ulitye utye ubomi bayo. Because ubomi bayo usegazi. Engingako zawuba nayo yeyobana uyawuthi uhleli nje uloku unukelwa ligazi. Ngoba utya ubomi. Injongo lokuphekwa kwenyama ukubulala ubomi balento iphekayo. So that xa utya inyama ungathi ubomi bayo. Ngoba wathi ubomi bayo uzawuthwala imikhuba yalento. Bazalwane nikhona. Amen. Amen kakhulu. Amen. Because life In the blood. is in the blood. Your life, yours, ubomi bakho usegazini. Ikhona into endifuneke ngokuza nayo cha usekena ke isabotage leservice kakhulu. Now kukho indlela uThixo impilo ayidesigne ngayo. uAdam akazelwanga wadalwa khangangene kwistage soba ngumntana nesokhula. Kukhona iprocesses awagqithayo kuzo. But ngokwasemthethweni kwizwe lakwamoya umuntu angaba engena emhlabeni umele ungena ngesango eliyindoda nomfazi. Until if family now becomes a gate, apho isouls zabantu eziphilayo zivumelekile uba zize emhlabeni ngalo. Bandiyiphinde ndithi uThixo abafuneka eze emhlabeni, God, he had to observe and obey the protocols zokuza kwenkqala. uThixo kufuneka eze ngapha. But now akakwezuza except through a family gate. He had to observe that. Now akufuneka sifile uThixo kwakhangela ifamily eworth. Ngoba not zonke families zifanelekile. Kwabhaqwa ifamily yakwaYosefa ezawugana intombi
wafika uThixo wacela kuMaria uba sicela uvume ubele isango lokuza kukaMesaya. Uthi kazayo akukhona meeting usithiwa kuMaria uya wena ubaba luweyo uzawumitha uzala umntana oyindodana oyakumthiga amele nguYesu ngokuba yena uyabasindisa abantu bakhe. Uyabuza siyokwenzeka kanjani na ezi zinto ngingazani na ndoda. I want to show you something. I want to show you something now. uThixo wabonisa lento kuthiwa spirituality ukuthi into zangapha azifani nento zangapha. Kukho izinto uThixo akwazi uzenza ebypassa ezinye izinto. What uThixo this time ikhonto esawuyenza Nkosiyami ezimike asifo right into esawuyenza wathi umoya ingcwele umoya get that service without passing through the gate of the Holy Spirit. Wathi umoya ingcwele uyakufukama uyakugubungela. During that process of fermentation layer, wathi wena uzawumitha wamitha uzawuzala umntana. Wabonisa uThixo ukuthi a woman now becomes more spiritual than men. Sengasibiyanyanga yomama ke ngoku. Because uThixo wabonisa uba unako ukuyiqhuba indalo ibe khona ngaphandle kwendoda. uThixo unako ukhamange kube khonyana nentombi indoda ibypass. Akunyange ngakwazi uyibypassa. It's a woman. Because umuntu ongumama pha kuye akanasango nje uphinda benelele. Akwenzelwa khona. Ngoba isibeko somuntu ongumama liziko likaThixo. Sasi. Intoni lepo ngesixhosa? Umfiki. Ukuhlelwa khona izinto. Udityaniswa izinto. Kujongwe ezinye zi-right asikho right. Zikhuthelwe ecaleni ezinye. Kuthathwe ihlanganiswe. Yenzelwa phi loo nto leyo? Nandawo kuthiwa yilab. Ilab. Xa uthatha igazi lakho usiya for a DNA test. Abiza uthatha khona isiwe lab. That forensic eyokwenziwa laa ndawo ibizwa ngoba yilab kuselab. Kulapho kukhona i-engineers abantu aba-toe deep ekwazi amagazi bayifundele laa nto bazawufike bawajonge bawathi kuthiwe eli gazi ku-blood eli banika ii-codes amagazi kuthi kwakujonga kuthiwa lo mntana ingwala yonke laa nto yenzekaphi leya. Uthi kunelab yakhe ilab yakhe it's a woman. Yiyona nto amadimoni amaninzi e-attracted kubantu besifazane. Awuqaphela uba every time senze deliverance abantu lokufika begula ngabantu bangomama nosisi uthi baba weak abekho weak spiritually into ba uSathane utselwa. And most of them demon aphalwayo emntwini ahlale sibele afuna le ndawo uThixo asebenzela kuyo. Uba yazi uba aselumtsholethi wena soze uzale abantwana sube yazi uba inkulu into uThixo azanayo ngesibeleko sakho. Akasibi isibeleko uSathane esingekho serious. You can study iBhayibheli uzawufumanisa uba bonke abantu abakhulu bazalwa ngabafazi ababengamadlolo. Siqala ngo-Abraham kuqala. Wasokola u-Abraham uzala u-Isaac. Waxa ifikayo sekuthiwa uyise wenhlanga but akade azale. Xa kufika isiselo somfazi sivaliwe uSathane ubona ukuthi bese isibeleko singasivula kungonakala emhlabeni. Kwasokola ukuzalwa kuka-Isaac. Kwafuneka uThixo angenelele because umtshana kayifuni into engathi yenza umahluko. Now a family becomes now a gate. It becomes a portal through which souls are trapped. Awukwazi basemhlabeni ungezanga through a family.
lo muntu secaleni kwakho isango angene ngalo ifamily yakhe maphindi ngikhathala umusimso kangakanani but when we trace you back usuphuma ifamily uphuma now uphuma kwifamily ene patterns enabantu bayo hayi man icawele kanti abanza yithini enabantu enezinto enehoho enemikhuba enamanyala. It's a family. It's a family. It's a family. It's a come on, it's a family. It's a family. It's a family. It's a family. If a family yakho kukuyigqirha umama khona igqirha kufuneka uyazi ba kwi-blood cells zakho ungalila ugqirha nawe because ibaleke egazini lento kule family. Funeka uyazi bangaba utata yakho bangaba uyathakatha lo nto ayiyo nawe amathuba ba ube yiyo maninzi because lisango lakho ke uzuphile kwelisango la inxalenye maningene kule nto kakhulu khame yosimanga izasikholiwe izalmadoda nanku state ungutata ngoku umbani ngoku umtata ngoku isathe sipho izamamqoka izamcela nje ngizamelo babizana ngicela nje umuntu ambe nomyeni wakhe just pick up ikhona xa usuke blood service ibintoni suke blood service jonga uyelo ustate umni uMadiba but ustate uthe kukhuleza wakhe family Holland abani umanyawuza now ayisembo Madiba kuMadiba noma now they become now a gate portal balisango ngokukho kukho abantu abazawuza emhlabeni through bona now but ustate phambi koba ahlangane nomanyawuza ustate uzalwa kodwa nini wena uzalwa manini emaswazini na uyabona umnombo kaState ngokuba uState egazini so kukhodwa nini basho kusekhona kuMadiba because indoda izalwa yenye okay but ke ngoku yena umanyawuza apha kuye umama wakhe ngabantu na xa utracer ufumanisa ngaba egazini likaState kukho igazi lomahlongwane ebantwaneni babo xa ufika wena ngubani mama Mgebe xa uphinda usehla kukho mama Mgebe wena ngubani wena manje kusekhona esi understand na igazi lakho ni combination yamagazi abanye abantu and akekho umuntu ophilayo without a spirit. You are not permitted this side to live alone uphila wedwa. Amen. Now, if you are to deal with family patterns, kufuneka kube uyayazi family elisango lakho. Inkosi mfana. Ehlanga nto nomthathu bese. Now, a family becomes a gate, becomes a spiritual gate. Apha abantu bangena khona, apha abantu batheni, apha abantu bangena khona, apha abantu bangena khona, apha abantu bavela khona. Uvela efamily, uvela phi? Noba ungamkhulu kangana nobe ipresident yelizwe lonke uphuma efamily. Ukwisango zengalo, ukwisango theni? Elisango zengalo line patterns zalo. Elisango zengalo line weaknesses, ne strong points zalo. Ezinye zezinto zawumanifesta kuwe ayizonto eziza nawe. Kukho ingxaki ne limitations wena ozazibona ukuzo ufumanisa ayonto ubu weak uthreathwa ifamily. Usabotajwa ligazi lakho umnombo wakho usabotajwa wena. Now it becomes more important in your salvation ngoku because the salvation iyakwazi usithembisa if anyone be in Christ. Ingathi kodwa niyithethileyo. Now ivangeli inento esithembisa zona uba ubani uKristu Yesu ingathi kuyanyanzeleka ukuthi ubangane
kuyo apho ndizawuqala Bishop, your church is very blessed because what you are teaching is 10 years advance. Because what you are teaching is deep. 10 years advance. But from the service, but can you please trust me? Amen. Just give me another chance. And you shall see God. Anything if it's through your bloodline, says I threaten. Say if the pool you somebody say white mama say if somebody say task a coco and what to never and I family it technology your person single Utito we killing life is in the blood. Uyaqeqesheka kanti abantwana basokoliswa yinto yasefamily. Uthani lo mntana engandiva baxa soyitrace kuthiwa hayi utata katatakhe wayenje. Namntu oludwayi. Now sit down. Now we families are. Thank you, Masha. Families are. Now I'm trying to go through Mama Kobonisa. Amen. Through which you Came through. how will that happen? Stop. Katalwa kuyanqina uphume pha. Ungazihlambi izandla kangakanani awulihlambi la kwigazi. Ikwi-jeans le nto. Bachayi, if umfo ngoku sibhekelele sithatha igazi lakho isample yalo. Mamele ne siyolitsala ujwarha ne uzaveza igazi kwaveza igazi akuzuvela kaAbraham. Kwavela iso. Now these things first zisebenza because funeka understand le nto kuthiwa yi-adoption. Uxotyulwe community. Now there's a transition. Ngoba igazi lakho ngoselixotyulwe liyalwa because elagazi liswa kulo li-foreign kulo but funeka uxotyuliwe. Yiyo le nto othi kulo mthi kaAbraham amaqwatha savela. Awazi ungaveli ayalwa ayabanga ngoba ngexesha ubuzalwa ebenenjongo ebenazo ngawe. Athi amen kakhulu. Now. Last week, it's a continuation. That's it. Xa ukhululwa
the importance of deliverance from a spirit. You have to be liberated si spirit esine authority higher. Xa ukhululwa emoyeni ongcolileyo kufuneka lo moya ozakukhulula ube ngumoya okwizinga eliphezulu. Ndathi ke xa bendithetha last week asikho spirit. Okay, ukuze ndisi understand, must understand the concept qala yokuba God is a spirit. Uthixo ngumoya according to the book of John chapter number 4. Uthixo is a spirit. And uthixo aphinde futhi ebe ngumoya, abe no moya asebenza ngabo, spirits. He is the God of all spirits. Now never can tell the spirits didn't understand the Sevana. Yes. Now ndathi lesimanga izamfo ungekho last week. Ungekho ndathi xa esi spirit ukhulula ku spirits ezibophe is as called. Ispirit esikukhululayo sikukhululela ukubopha ngokwaso. Uba awuvuma ubotshwa soze sikukhulule uzawuhlala ubotshwe ngapha. Ngoba umuntu akudalelwanga ukukhululwa ngabotshwa. Now xa ndiyicacisa ithi ndembelelo yesihloko sakwaJuda yizani kum nonke nina nibulalekayo nisindwayo. Uyafika sowusindwa already. Uthi ndizakuninikeza thabathani. Uyafika ukhutshwa ejokhweni ufakwa into ebangela uba ngaba wena ungaphili into uba wena ufuna ulabalaba. Wena ufuna ufreelancer. Awufuna ubotshwa. Xela mina nakho uzobotshwa ke namhlanje. There is no total freedom without ubotshwa. Ngathi spirit okhululwa siso sikukhulule ngokugqibeleleyo sikubona uba ulitshabanqa elingafuna ubotshwa. Ngiyavakala ne? Amen. Ngiyavakala bazalwane. Amen. Every soul, akekho umuntu emhlabeni oyi-unbeliever ongakholwa yakekho. Suthi ngumuntu kangahambi kawa ngakholwa. Ikhona into akholelwa, khona into embophileyo. Ngoba awuvumelekanga ungabotshwa. And ukubotshwa kwakho your choice. Kufana nezinto othetha uzalwayo usiza through that gate wehlele wahlangana nazo ezinye uzelwe sowunazo. Akathetha ukuthi afike ngakhawulelwa esongweni. Manje uthi bandikhawulela because ngexesha uzalwa kula family yakho there are authorities, entities, powers, principalities emnombeni wakho eziphethe your family. Ezivumileyo uba uzalwe. Xa usiza uzalwa sowuphethe. Zalwa sowuthweni? Sowuphethe kukho izinto esesegazini. Kwinto seziphi? Egazi. That's why ibalulekile inkonzo yegazi. Banza kuxelela uba xa sesifika kuyo siunderstandane. But now into efuna sijonge kuyo ikhona efuna uqualify le nto ethi umuntu akavumelekanga uphila yedwa. Sikho ithathele incwadi kaKing James Bible. Umjongele incwadi kaJeremiah chapter number 10 verse number 23. Write it down. Ngoba uzayidinga lento ndiyithethayo ngenye imini nale verse uzayidinga ibhale phansi. Asikho sechubhana apha. But it's that because it's a bloodline. Let's go. Jeremiah chapter 10 verse 23. Yeah. Oh Lord, I know that the way of man is not in himself. Jonga, the way of man is not in indlela zomntu azikho kuye. Abothe bazalwane mamela indlela zomntu azixhomekekanga kuye. Yeah. It is not in a man that walketh to direct his steps. It is not in a man that walketh to direct his steps. Siyavana ne? Awukwazi ukuzilawula sipha indlela zakho. Isa. Verse 24. Oh Lord, correct me, but with judgment. Jonga nditele iversion na. Ithini iversion? Funda daduluka nje. Now I know. Oh Yahweh. Oh Yahweh. That our destinies Amangomso wethu are not in our own choice. awakhethwa sithi. It is Ima ikhona ixawu.
Kalimpo amen nje sisidudla. Now I know. Now I do what? Kuthiwa bani ngoku andiyazi uba uzawuzenza njani wena muntu ngoku oyonqena inkonzo because last week ndiyaqhubekeka andiyazi uba uzawuthini into yakho. Now I know. Kuthi uJeremiah uthi uJeremiah Jeremiah kwinto ezimsokolisileyo waba ngazama uphumela kuza kuphumeleki waba ngazama wathandaza hayi manje lento isekhona wabuya uDavid what now I know. What now I know that the battles ejongene nazo azikho under my control, azikho under what even my tomorrow, my destiny is not depending on me. It's not dependent on me. Zikhona into endirhalela uba ndingazizo ndinganazo but andijonga amandla azo now because your destiny, my destiny ayixhomekekanga kum. Kukho ubomi oburhalelayo but kunzima uyofika kubo because le nto uyizama ngamandla akho. Uyizama ngantoni? The intelligence of man is limited. The wisdom of man is limited. The wisdom of man, the wisdom of limited. I don't care how educated you are, but you are still limited. Because and if wrong now I know. Now I understand. But why do I figure give destiny? I come with control. Is a fan for the school when I know. Now I know. That our Now I couldn't Yahweh. Oh Yahweh. Now I do what? Now I ukudlento yami yohula ayiqhubekanga kakhulu ine spirit nje anganaso lento lena ndiyazama uphuma kuyo but akuphumeki manje lento yami yothi sengizamile ukufela ishoko kudala manje ayizama manento atukhonti konke ngathi ngumntana kandisenzo komntana kukho izinto engafuna uzenza but angithi ngiyakile. But I know what to do. I know what is right. But what is right, let's follow it and what's the answer. A man to answer now. Because when our moment to partner with the Spirit, you can't do it alone. You need the Spirit. Your family, in the Spirit, Zion, bloodline, yako, in the Spirit, Zion, no more. Ingozi ingaphela lonke ityala lihlawuli umbhali akakhombi kubi ukuthi zonke izinto semnqamlezweni. Namhlanje ngifuna ukunika the importance Solution. Back up, let's look on us, there's a
ngifuna ukwazi wena ngokwasenyameni. Ingozi ngaphela yonke emnqamlezweni. Inhlungu zingaphela zonke. Izono ziyahlanjwa zonke. Ufike wamencwameni ngena. Ala phansi. Ubani uthanda ukunilandela akazincambi awuthabatho wakhe unqamlezo. But when I look at your back, umqolo wakho empty. You are refusing to carry your own cross. Alifuna shumela ngalokho awuthwala uyesu. Uthini uyesu? Man, wawuthwala. God bless you, daughter. Wawuthwala wakho umnqamlezo. Wawuthwala. Wawuthini? Wawuthwala. Uthe xa sele jonge entabeni yokhakhayi wawa. Wathini? Wawa. Umnqamlezo wawa. Kwavela uSimon waseKirene. Wawuthwala. Ewuthwalela bani? Ingxaki yakho ucimba uzazithwalela. Umane usiwa. Kude kuvele i-backup. Kukho amadoda ukuthwalisa wena. Kukho abavuswe nje uzothwalisa wena. Ngiyafakela doda. Kukho abagotelwe. Kuthi nakunzima. Bagotelwe ukuthwalisa wena. Iyavela nasephupheni. Because awuvumelekanga uzithwalela. Kalumelwane wakho, you can't do it alone. Oh, sayithinda lento. Ngiyayifuna sayithini lento. Sayixoxa njani lento Thoko? Sayithini lento. Because ukho lapho siyakhuluma umbuya yazwe. Umama unothi khamba bekhozi yonke ezilica kodwa namhlanje ukhona. Because namhlanje ngiphethe iyeza lendlu yakho. Namhlanje ngiphethe iyeza. Ukhetha ngani ezilalini? Phela August mama, uyawuthi uhamba uyabuthelwe iyeza lendlu yakho. Ngoba ngikhathalwa yephi
ekusokolisayo i-treatment yayiqala namhlanje ngoba kusukuma i-altars emakhayeni kusukuma inhlanti kusukuma amanzi ziyagusalaza ziyabuza uba imfihlo esukaphi le ivele njani because kube siyifuna thina ubaba babambe nje ivesi ayeke bazalwane le nto ngiyithetha it's a mystery imfihlo awukhululeka emakhaya. Amen. Sit down. Yo. I want to mesmerize your life. But next week, I'll realign you. Change you now. Deactivate. The knowledge you got to now, you can delete. You're going to do who make you in a say delete. Delete all the lies of the devil about your life, about your family. But you'll never become anything. You are manifesting. You are showing up. Your tomorrow is better than your today. You are not a dying type. You are becoming undefeatable. You'll never die before your time. You'll never die without becoming. Jehovah Rapha is able. Jehovah Wasabaoth is able. Jehovah Tsidkenu ngakarabi ndodamanza etikenyalasa yabunizini wamandla funoni wasango funogani wasango indeni muka. You deserve the best. You are spiritual. You are spiritual. You are spiritual. Sapat. Now I know. Now I know. Now I know. Why kungenzeki? Now why yazi ingxaki yethu iphine thina mana wayenze imaths. Come on, kuyenze maths. Na imaths yami ingala ne. Yaba stage. Akhona ekuthiwa i-arithmetic. Satsho enye kuthiwa yilona. I-geome. Yeyiphileke stage ekuthiwa so xa kuthiwa solve for x siyavana ne. I-algebra. Hallelujah. Ine-method yayo. Inantoni? Ine-method yayo. You are solving for noba impendulo ungayazi, but if i-formula awuyazi ujonga i-formula
But ingxaki yethu thina siyesa leke ansami. Sabaleke formula. And wabamba iformula yanye wacinga uzawusoka ngayo zonke ingxaki zakho. Wena ubambe iformula yomthandazo nayo ibambe wrong. Bakhe mfoka miya gwanini sibewu. Uthi la mayoyoyo uthi uthini siyani? Gwanini maleko sibewu. Izaba sibewu. Izaba sibewu. Jonga. Ukwazi answer iformula ungayazi usencwadini ukopi i-problem ye-failures zethu ilapha formula baxakwa ngamadimoni uyafika uyesu uyawakhupha babuze bakutheni thina singawakhuphanga sibize igama lakho athi this kind oluhlobo aluphumi njengomthandazo lifuna umthandazo nenzila kube khona another kind engawuvayo umthandazo Jonga sibewu ukukula mfana esepha even Jesus he understood this uYesu iministry yakhe wayiqala ngomthandazo wayiqala ngomthandazo immediately chilwa emanzini ephuma khona wayemthandazweni for 40 days waqhubeka nomthandazo kodwa xa igqibezela akayigqibanga ngomthandazo wayigqiba ngesacrifice wayazi uba uyigqibezela ayizidinga indlela ebengiyiqale ngayo kunenye design nenye method nenye formula engizayigqibezela ngayo xa nabemnqamlezweni ethi it is finished uthi emveni ngoba isacrifice yakhe yamkela ngoba sometimes uyakwazi uyikhupha ingamkela. It's not only about sacrificing. You also need to know ukuba ngabe emveni koba usacrificeile iye yamkelwa. Ngoba akhona inokuthupha njenge-spirits. Xa sifuna amanzi asifuni masi. uKayini no-Abel bakwindawo yomnikelo but u-Abel wamkela umnikelo wakhe okaKayini wathwani kodwa wabushekele altareni ngoba kujongwe attitude anikela ngayo kwajongwa noba yintona nayo. Yabona ngoku ndidlule ngoku ekucengeni ngizeni kayi Kambani izafunda mfana. Now I know. Jeremiah ngoku ndiyazi ngoku ndiyathini? Yeah, is that our destinies are not in our own power to choose. It doesn't matter how educated you are. They are not in our power to choose. It is not in our ability to direct our own steps. It is not our own ability. Man is unable to sustain himself. Two, El Gama little man, the word man means weakness. Means Weakness. Incapacitated. Perishable. The word man. Mere mortal. Bible ithi siyanqina. Kulona umzimba. Kulo uthini uthi now I know
Now I know, O Yes. Yahweh, Yeah. that our destinies That our destinies. are not in our own power Amangomso wethu awekho kuthi ya. to choose, Tuyawakhetha. and it is not in our own ability Akukho semandleni ethu to direct our own ukuba steps. uzikhokhele. Yes, funda. To direct our own steps. Yeah. Correct us, Yahweh, according to what is right. Who knows what is right? Uyamvuma ukuthi correct lo mfethu. Amen. Jonga, you need a spirit. You need to partner with a spirit. And once you become a partner, the spirit, when you cease to live, xesha lakho lophila liyema. Akukho spirit, akukho ngelosi ezawufuna uhamba nawe usenza intando yakho. Ayikho. Ungekho demon elizawuhamba nawe ufuna ukwenza intando. Yabona abantu ne kade umuntu ophunyeleliswa intwalo, ophunyeleliswa intoni? Intwalo, ibambeni. If lo muntu ne spirit sipartnerishe naye sithi kuye ngo2 ekseni makabe selwandle every day. Ufike elwandle 1 o'clock every akafika elwandle ngexesha ispirit esimlinge yonke into ispirit ebesimnike yona seyithatha. Spirit has no emotions, has no sizi. No thixo kanalo usizi. Inye spirit leziyamkelayo xa uqhuba instruction ubambe yona. Awuyibambi ayongxaki yaso. Sihamba nabahambayo. Yicawa yodwa esithi xa umoya ingcwele ispirit sethu ufikani ngo9 uyofika ngo12. And you are still expecting God to show up. Now, uDavide ngizabele iholes isibeninzi nendiyashumela lethi voice yakhe. Ngenye imini xa izinto ezibomba ziyonakala. Axa jonga afumaniswa, hey, dilele nomfazi kaBathsheba apha and kuyonakala. Lento ayifuna sispirit endihamba naso. Dilele nomfazi kaBathsheba nawugqiba ndambulala. Nawugqiba ndamfaka indoda yakhe ndayibulala. Naw kwafika umprofeti uNathan wathi Davide kukho indoda etyebileyo ethe inikezwe yonke into imfuyo yathatha igusha yendoda enye yayitya yaxhela indwendwe zayo imele uthwana uthi Davide imele ubulawa ikhohlakele kakhulu lo ndoda kodwa Davide nguwe lo ndoda leyo wena uthe unabafazi abaninzi namashweshwe watshiya amashwazi bakho wothatha umfazi kaUriya walala naye waphele lapho wabulala uUriya. uDavide wajika wajonga egumbini because umoya ingcwele wawusewahamba wathi Thixo thatha yonke into endinayo, thatha nemfuyo uthathe nesitulo sami sobukhosi. Wathi kodwa ikhona into endiyicelayo, ube ususa umoya wakho. Ngawususa umoya wakho. Wathi dala Nkosi inhliziyo ehlambulukileyo. Create in me a clean heart, oh God. Thatha zonke izinto wathi ngicela umoya. Let your spirit, don't allow your spirit to depart from me, because yonke into endiyo lo moya zingahamba zonke izinto, but as long the spirit is still with you, restoration izakwenzeka empilweni yakho. Ngaphela umtshado, sihamba imoto, sihamba izindlu, kade into enye xa kule position ukade umoya ingcwele. As long umoya ingcwele sengakuwe, zonke ezizike zakhona ziyophinde zibe khona. Wathi ingxaki kukushiwa ngumoya ingcwele. USamson eGaza wakhe wacinga uba usenza
usesemandleni kanti seqhatyiwe ethi wengayazi ukuthi uThixo nomoya ingcwele sebehambile wathi uyaphakama kusephakameni ungavumi umoya ushiye. Now uthi Davide ngiyafala uthi bethethe apha uthi now I know uthi yonke le nto kanga Ncwadi yamaRoma 26 yatsho ke ithi sinikezwe umoya engcwele sinikezwe lendumiso siyatsho kuyalelwe izithunywa ngathi kuyalelwe intoni izithunywa ngathi. The reason why ufumaniswa uyazama but akuzameki, sometimes your own blood is sabotaging you are sabotaged by it's your bloodline. Mnombo uvale wona uvale Bonsoir. Ukhiphe singenzekiyo umnombo uvalile. Senzawuyeka ngoku. Senzawuyeka ngekudala. Yes, ufumanisa umnombo uvalile. Now, xa uvalile umnombo, ifamily ne spirit sayo. Une spirits as assigned to assist us. Hallelujah. To partner with us. Hallelujah. Now. uSamson washiywa umoya siyavana nekuThixo wamshiya ende kumfweni kwakhe woyiswa siyavana bazalwane. Now ikhona indawo endifuna sifike kuyo. Kukhona oluhlanga lukaIsrael the Jews kuba amaJuda Jews yabona ne Jews amaJuda lelo nahlanga emhlabeni elisikeleleke kakhulu siyavana ne lisikeleleke kanjani ya kakhulu jonga eAmerica kuyinto benikhe ndayifunda kuthiwa bangu 10% eAmerica siyavana ne ipopulation yabo is 10 but kuthiwa i-economy yaseAmerica ixhomekeke kuyo ngobe u10% ikwi-system yabo abavaleleki noba baphi abathini. Uyabona uba kufika umJuda apha simanga uzawuqala ibusiness into yokuqala azayenza kule nto azayiqala uzawufika ajonge uba around akukho another Jew eyenza le nto yena azayithini ngoba ayizwa ngokomthetho wabo into eseyisenziwa ngomnye wabo abayenzi ngoba imali yabo kufuneka isecurate kubo. Indlela abayiyo siyavana ne. Now kufuneka namhlanje uma kule nto families siyavana ne. Then I'll next week. Now why kunjalo? Thatha incwadi kaZechariah chapter number 2. Then I looked up, and there before me was a man with a measuring line in his hand. Yes. I asked, "Where are you going?" Ndabuza uyaphi? He answered me, Saphendula isithunywa. "To measure Jerusalem." I am going to measure Jerusalem. Jerusalem is the city. Ye Jewish people. Siyavana ne? I'm going to measure Jerusalem. I want to know its to find out how wide and long it is. Ndifuna ujonga the right hand city certifications Yes. imida. Ndifuna ujonga uba zithini imida yeJerusalem. Jerusalem ba imida kuthiwe mayihambe mephi. Kodwa mayihambe ya isa. While the angel who was speaking to me was leaving, another angel came to meet him. Jonga une meeting nale angel iphethe intambo yomejarisha iJerusalem kwavela enye ingelosi And said to him, yathi kuye, "Run, tell that young man, hamba uyoxelela la ngelosi ephethe intambo measuring tape. Jerusalem
will be a city without walls. Jerusalem will be a city without walls. IJerusalem iyawuba ngumzi ongenazindonga. Yes, don't put walls. Don't put walls. Yes, around Jerusalem. Yes. Because of the great number of people and animals in it. Yes. And I myself will be a wall of fire around it. Myself, I will be a wall of fire around it. Hallelujah. Declares the Lord. Declares the Lord. This is the reason why. This is the reason why amaJuda uSirayeli sevana ne ephumelela. Uthe uSirayeli semke eJerusalem funa iveza lento. Semkile ethinziwe enziwe njani? Akholizwe afike kulo walawuleka. Wakangena eJiphuta kwakhala uFaro. Wathi abantu bayanda. Abangafaka umthwalo phezu kwabo ezama ubacontrola bayanda. Atafaka umthwalo kwaba bantu abamithiyo ngento zakuzala uMoses wathi amakhoyo konke mawabulawe. Ithi bayile imidwives zasisibelekela so ababeleki izinto bezobelekisa bafike. Nobody could control bona. The reason why in families the fellowship, it is because of Levi's. Hallelujah. Number one, every family is measured. Every family is measured. Every community is measured. Every city is measured. Now, if family phuma kuyo kunezinto ezingenzekiyo kuyo ngenxa ye measuring line yayo. There are borders, spiritual borders, imida with families. Ufumanisa uba efamilini yakho istrength sayo neborders zayo zefamily bonke abatshatayo uzawuhlala nje 3 years abuye. Sathi when igame siyolobola wathi bantwana bami imali niphethe usayixela wathi andiyacela sanukhupha kakhulu ithani nje ngoba tata wathi intombi zami ziyabuya emzini. Intombi zami zathi intombi zalapha ziyabuya emzini. So uthi nalona imthathaka qala ukwenda kukhona babuye. So uthi angifuna uba xa ephinde wabuya ngoba apho nje bebuyile ngisabhatala inkomo zapha. Andifuni ke phinde xa ethe wathini wabuya ngiphinde ngithini. The family is measured. It has been. Do you know the measurements of your own family? Do you know? Uyazazi izinto ezingenziwayo kwifamily yakho. Because kwifamily yakho kukho izinto. Noma bengibukele enye ividiyo kusezilalini indlu yakwabo inkekele uthi ayibona le ndlu. Uthi shayitwalatsa. Uthi ngoba uthi andizoyivusa because kule ndlu uthi abakuleyani ilali xa uvusa indlu kulala wena. Uthi ke ngoku uthi is either ukumzi kulale. Why? Because that village is measured. The village is. Iyo lento xa uqala ngathi uyaphumelela into zakho ziye kakuhle wawugoduka ubuye uqala kwapha. Because uye wathi ufikayo wafika iborders evillage yakho imida uyeqile. Kwafika ispirits zakureversa zakubuyisela back. No, don't worry. The enemy church will be right. Families are measured. Cities are measured. They are measured. So small as a family in Yako. There is a man. But if one spot, if financial strength your family Yako has been
kukhona umda wemali ongeke uphume kulo family umlinganiselo enkosi uweqe andikhathalwa kuprofet wabathwani kufuneka ufunde intelligence netechnology yokuba i-borders ne-measurement zibreak kanjani. Ndiyafara kule ndawo sipha ngenye imini Priska uThixo uza ku-Abraham into yokuqala ithethayo phuma ezweni lakowenu. I have a greater vision for wena, but the problem yam your village, your city is measured. Le nto ndifuna uyenza izukwenzeka uselapho. So Abraham phuma ubheke ezweni endizakubonisa lona ilizwe apho uzawufika khona. When utawufika khona I will make your name, zawulenza likhulu igama lakho. But kodwa usekule village noba ndiyafuna i-village izakufana. Amen. Amen. Number 2, uliza kwenza ube nguyise wenhlanga. Ube nguyise wantoni? Wenhlanga. Xa efika uThixo iproblem yokuqala leyo wayehlula because the city was measured. Wamkhupha wamrelocate. Xa efikayo Abraham again number 2, ifamily yakhe was measured. Wathi now uzawudila ngoku ne-borders ezikwifamily yakho nemilinganiselo kwifamily yakho. NoSara nomzekileyo naye uphuma kwifamily measured. Nothing good eyawuphuma kuyo. Nale ndifuna uyenza ngoba seprofethiwe but iyabhlokwa zii-borders zemvelaphi yenu. What number 1, uSara umkakho sizawutshintsha igama lakhe. Igama elithi Sara lithi princess. What samtshintsha simthi Sarai, the mother of many nations. Siyamhola, siyamthini. Wathi igama lakho lithi Abraham, siyamtshintsha, you will become a father of many. Namhlanje egameni likaJesu, allow me to pray for you. Amen. Every measuring line this is okay now. Are you ready for part 2? Amen. Are you ready for part 2? Uthi Yesu lethethayo nangiya umSamaria olungileyo kuye okungekho nkohliso. Uyahamba uPhilip yolanda uNathaniel uthi simfumene uMesiya lokuthethwe ngaye esibhalweni. Uyabuza omnye ubani uthi nguYesu, uyabuza ba sesipriest baphuma kuso uthi nguYesu waseNazaretha. Uyabuza uNathaniel, is there anything good? Is there anything great that can come out of Nazareth? Because that city has been measured. Nothing great. Nothing great. Nothing great. Uyabuza ikhona into elungileyo engaphuma eNazaretha. Because maninzi amadoda azame uvela eNazaretha aphinde awa. Zininzi iphinde sezizamileyo zaphinde zawa. Because iNazaretha yavalwa. But kwavela indoda ngokomnombo kaMelchizedek eyathi xa kutrace i-bloodline yayo le ndoda nguYesu. Siyavana ne? Xa kutrace ntoni? Ayirathakash meketekesha yaxa ijongwa kwi-genes zayo. Xa ilandwa amadimoni aleka kuDavide kuthiwa ingonyama yomnombo wesixeko sakwa indlu kaMnyana kade the son of David. Amadimoni aqonda sizamvala through i-bloodline. Xa sifika kwi-genes zakhe, hayi man, but uDavide akekho apha. But bayabuya umva, hayi man, azikho nje le nto siyikhangela yayikho. Kanti ivele le ndoda ekuveleni kwayo yephula imivalo. Yathini? Namhlanje bazalwane sephula imivalo. Zonke family borders, we are crashing them down. We are destroying them. Siyasusa completely. You are coming out. And Katarumanga ni family yako kwa tuani kuyo. We are crossing those borders. Because a measurement imele limitation. Imele limitation. Into eya limit utakako yavalela yena yazophumela kuwe. Yazothini? Yazophumela kuwe.
yazophumela mhlanje siyayiqhamuka namhlanje siyayiqhawula. Next week apho sawuqala khona uYoel chapter number 3 okusime ngenyawo, because ngifuna unikeza instructions for next week. Judah will be inhabitant forever. Uyaba ngumhlali wale ndawo forever. Yeah. And Jerusalem through all generations. And Jerusalem for the first time through all generations. Shall I leave their innocent blood unavenged? No. Ndifuna King James. Well forever. Judah shall. Well, Jonga. Namhlanje siya relocate amen. spiritually. Kwindawo ene-limitations. And apho uzawubekwa khona you will dwell forever. Ngicela amen wakho. Sometimes uyakwazi uba uthi xa seuzama ugqushalaza mntanami usilwa, ugqushalaza isithini? Usilwa. Uyifumana i-breakthrough. Okanye xa uzayifumana i-breakthrough, amademon come here. Come here. Are you married? No. Okay. Listen. Utawulwayo so uzawufumana when you are so close to your breakthrough. You are very close to breakthrough. When you are so close to your uSathana ayokukhangelela umyeni ozawufika beyi-limitation. Border is a true now. Okanye uthi xa sele ungumfana so into zihamba kakuhle i-breakthrough yakho ibona iyeza akulandele umfazi ozaba yi-limitation. Wena cinga indoda ithandazela umyeni nomfazi akathandazela zingapi ekusonazo ngoku ezazifike ngathi zi-right. Nangapha amanxeba ona xa sithi ndibona amanxeba ezandleni wena awukhombile ngomncamlele. Listen, uYesu wayeba nengxaki every time ebuyela eNazareth. Being God. Xa ebuyela phi? Afikayo abizwe ngokwendlela ekwaziwa ngayo ikhaya lakhe. Kuthiwa ayingonyana womxhweli. Siyamazi unyana wo? Nangoku ayikho le nto abe robber abantu abengathi uyaphilisa apha simaze ezikhapha. Apha zawubuya lapha. Ngenye imini kuthiwa wayesetempileni kugcwele ethandazela abantu. But kuthiwa akho bantu